Mais c'était une chanson pour se mettre un peu en voix. Maintenant, nous allons passer tout de suite au vif du sujet du spectacle. L'amour. L'amour est par la voix de Patrick. J'aurai le plaisir de vous interpréter une petite chanson qui n'est pas exactement une chanson d'amour, c'est mais une une chanson approche. d'amour. Si, Car on a Patrick. beaucoup chanté l'amour, on a dit Patrick, bien des choses sur l'amour. C'est une chanson d'amour. Mais j'aimerais Et faire si une tu le approche permets, qui ne soit pas directement. Si tu le permets, je vais présenter ta chanson. Ah bon? Non, je veux t'éviter Non, cette mais tâche. non, je le ferai Je pas peux là. te l'éviter. Non, parce voyons. que faut vous dire une chose, c'est que Patrick, je peux pas chanter l'amour comme ça de but en blanc. Non, parce que il est trop pudique. C'est un être pudique au fond, Patrick. Et il chante la banlieue de l'amour. Il chante les faubourgs de l'amour. Il chante la périphérie de l'amour. Il chante la rocade de l'amour. Patrick est trop pudique et c'est un tendre et il le cache, car sous sa rude écorce, il cache un tendre bigorneau. Faudra que je vérifie. Et là, si tu le permets, Patrick, je voudrais ouvrir une petite parenthèse. Oui, mais alors, oui, mais bon. Vous savez qu'il y a des zones un peu brumeuses de la mémoire que par commodité, on appelle l'oubli. Bon, je vais m'asseoir. Et parfois, au gré Quel est le con qui a inventé ces merdes? Au gré d'un hasard de l'existence, un film, une rencontre, une image, une affiche, un livre, un détail, une chanson justement, tout ce monde un peu brumeux de la mémoire, tout d'un coup est réactivé, remonte à la conscience, c'est la Madeleine de thé dans la tasse de Proust. Quand Patrick m'a chanté la chanson qu'il va vous interpréter maintenant, en coulisses, il me l'avait chantée avant, j'ai écouté au début la chanson comme ça, je dis tiens, elle est bien, c'est super, puis tout d'un coup, j'ai senti tout ce monde de l'enfance remonter en moi, et ça m'a rappelé une anecdote que je vais vous raconter maintenant. Eh merde. Oh bah non, mais si c'est celle à laquelle je pense... Non, mais tout le monde la connaît, enfin tu l'as raconté hier soir. Enfin, tout le monde la connaît, enfin. Lorsque j'étais un petit enfant des villes, de la grande ville, de la métropole, trop maigre et inquiétant de pâleur, mes parents, afin de me faire prendre des couleurs pendant les vacances scolaires, m'envoyaient à la campagne pour respirer un petit peu l'air pur chez les ploucs. Et là, il m'a été donné de voir, de rencontrer, de connaître, de côtoyer pratiquement, si je puis dire, un pauvre laboureur. Oui, bah ça, c'est pas un pléonasme, alors. Un pauvre laboureur qui passait son temps à labourer son champ, 12 mois sur 12, il labourait tout le temps, c'est un peu taré. Bon. Alors, et sa femme, sa jeune femme, l'attendait à la ferme. Elle nettoyait les écuries, elle torchait les cochons, elle enlevait la merde du poulailler, enfin, pour tromper l'ennui, elle s'amusait un peu en l'attendant. Pendant la journée, comme beaucoup de femmes de paysans, et un jour peut-être que cette pauvre femme, lassée par le rythme monotone des saisons, car à la campagne le rythme est monotone au niveau des saisons, elle est partie, elle s'ennuyait, elle recevait pas la cette, enfin bon, elle s'emmerdait. Alors son mari est rentré de la ferme, le pauvre laboureur, il trace son sillon jusque devant la porte, parce qu'il labourait tout le temps, le mec. Bon. Et puis il rentre, il n'y avait personne. Bon, il s'est beaucoup ennuyé, il était choqué, il a continué à labourer quelques jours. Mais le cœur n'y était plus. Oui, le cœur n'y était plus. Bien sûr, il continuait, mais le soc était mou dans le sillon, la foi n'y était plus. Alors un jour, il a quitté la ferme, qui depuis est une jachère que l'on peut visiter. Il y a une très belle roue de chariot avec un bégonia dessus, c'est très joli. Ça s'appelle l'art paysan. Bref, il est parti à la ville. Il est parti à la ville se perdre dans l'enfer des grandes cités. Et là, il a erré de petit métier en petit métier. Et puis, il est devenu vitrier. Et maintenant, on peut le voir quand on passe dans le quartier où il habite. Et il est là, sur son échelle, et il chante sa douce chanson. Il chante « Avant, je labourais, maintenant, je mastique. » Parce que... Parce que le mec il disait, parce qu'il était laboureur, tu sais, il était laboureur, alors il disait avant je labourais, puis après il vitrier, il dit je mastique, avant je labourais. Vas-y Patrick, tu peux chanter ta chanson maintenant. Patrick va vous interpréter sa chanson, moi je m'en vais pendant ce temps-là, mais après je reviendrai, hein. Quand il aura fini, je reviens.
cousine Pascaline a toujours eu des penchants. Pour la race chevaline, il suffit de voir ses dents. On peut la voir tous les dimanches dans sa jolie culotte de cheval, avec ses formidables hanches qui concurrencent l'animal. Ma cousine Pascaline a le cheval dans le sang. Son haleine est chevaline, il suffit de voir ses dents. Le dimanche, elle retrouve ses potes tous dans leur culotte de cheval, et sa caquette et sa cocotte comme des poules dans un corral. Ma cousine Pascaline vient d'acheter un alezan, élevée à la badine dans les plaines d'Afghanistan. Faut la voir quand elle l'enfourche avec sa grosse culotte de cheval. Elle a de la bave plein la bouche, attention ça va faire très mal. Ma cousine Pascaline disparaît comme un boulet à travers buissons d'épines, brouillards, neiges et guérets, pour revenir tout escouffie à pied dans sa culotte de cheval, en disant des choses mal polies 2 heures après l'animal. Ma cousine Pascaline veut rester célibataire, et personne dans les Yvelines ne lui conseille le contraire. Un avocat qui voulait mettre la main dans sa culotte de cheval s'est retrouvé mort avec la tête plongée dans un fût de gasoil. Ma cousine Pascaline ne se marie pas, d'accord, mais on dit qu'elle concubine avec un éleveur de porc, que c'est pour lui et pour lui seul qu'elle retire sa culotte de cheval, qui paraît-il tient toute seule à côté du lit nuptial. Ma cousine Pascaline vient de faire un gros garçon qui galope dans la cuisine en gueulant comme un cochon.